Yathānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vītamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vītamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesanugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ, tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va, sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto, rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ, tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va, sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto, rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, Bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vītamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va sayāno yāvatāssa vītamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va sayāno yāvatāssa vītamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettāsuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettāsuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettāsuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettāsuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettāsuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettāsuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, Dukkhaṃ dupati dukkhossa pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vītamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto, rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vītamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျာဖျာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျာဖျာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျာဖျာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး ရုပ်ကဆိုး အာဂါသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒတရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝသုနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းဘဏ်၊ ရခိုင်မြာ၊ အာလဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟာရဒသူရ၊ ဝိပါစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အို လူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရေစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမရှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချည်းဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇādevehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖယ် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တန်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မန်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကဗ္ဗီလူပြည်၌ sāyārāme အရိပ်ရည်တို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာဥတောကြီးတွင်၌ ဝိရန္တော သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantā သော ဒဿဟိ sahassehī cakkavāḷehī ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10000 ကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhīnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayā nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဣသု ဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံးကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūti devehi သုဒ္ဓဝါစဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayokātaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားသရေစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantā-saraṃ gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāga-purakkhato mukhadesitā puṇṇame. Cakkavāḷa-parisetaṃ bhummā paṭhamajhānikaṃ, dasasaṭṭhīpi valāke nisinne nimite ṭhite. Rāgīnāsaṃ paribhāsaṃ dosīnañca vibhāṭakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakkānañca culakaṃ. Tuvaṭakkhaṇṭhu sattānaṃ purāpītañca buddhīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamassekkhi samayaṃ nāma dassana. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ, kaḷāriṃ tisaddīpena nesaṃ pīḷaditopi vā. Tasmābhinavādanetu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vuttabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma bho. Tatehi pañcamattehi khiṇṇadvehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavanttehi taṭṭhāsino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāraṇṇe mahāvane, samantāto sahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyudatikāharaṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayaukkhātaṃ samayaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadavosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā, vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ, yāvabandhamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyassa saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccattha yā no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ. Antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘအန္တရာယ် အစွဲအသွဲတို့ မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ် ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်း အကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆို နာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့ဟာ နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံ ဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့ မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်း ကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌ လည်းကောင်း၊ ဤရိပ်သာတွင်း ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌ လည်းကောင်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင်း ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ လည်းကောင်း၊ ဤမြို့တွင်း မြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ လည်းကောင်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင်း လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌ လည်းကောင်း ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်း တရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါး ဂဠုန် အသုရာ ဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်း လွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုး လိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘ ဆရာသမားများ၊ ပညာရှိ သူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာ သူတော်စင်များ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါး ဂဠုန် အသုရာ ဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကို လည်း အားထား ကြည်ဖြူ ခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံ ဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ် ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာ ကုသိုလ် အဖို့ဘာဂကို မိဘ ဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသား ချင်းတို့အား လည်းကောင်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့် တကွ ပင့်ပိတ် သပြင် တရားနာ လာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား လည်းကောင်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါး ဂဠုန် အသုရာ ဗြဟ္မာတို့အား လည်းကောင်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရ မမြင်ရသော သတ္တဝါများအား လည်းကောင်း၊ ဘဝသံသရာ အဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုး ပေါက်ဖော် တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိက ပြိတ္တာပေါင်းတို့အား လည်းကောင်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်း၌ စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့နှင့် တကွ ပုဂ္ဂိုလ်ထူး ပုဂ္ဂိုလ်မြတ် အပေါင်းတို့အား လည်းကောင်း၊ ကုသိုလ်အ မျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အ မျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု ဟူ ၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အ မျှ ယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည် လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ် အားထုတ် ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ် ကောင်းမှု အဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက် နုမော် သာဓု ခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ် အ မျှ အ မျှ အ မျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အ မျှ အ မျှ အ မျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အ မျှ အ မျှ အ မျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့် ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယ မရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍ နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြ မဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်း မရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖြာ သန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်း ကျက်သရေ ငြိမ်စက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ်ပါဠိတော် တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ် သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် သ Sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sammataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖျားဖျားမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ, anumodantu saṅghabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကို မြူသရာ ထူဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစိတ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးရော ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbesaṃ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ငြားလဲ ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ Ṭhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လာ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Sambuddhe aṭṭhavīsatiṃsa dvādasatiṃsa sahassake, tiṃsasattasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nandā nibbudā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe aṭṭhavīsatiṃsa dvādasatiṃsa sahassake, tiṃsasattasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nandā nibbudā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အဋ္ဌဝီသံ သုံးပါးဘဝ သုံးလောကတွင် ညာနာရောင်ဖိတ်အောင် ဘိစိတ်နှင့် နှစ်ကြိမ်ရှိစုကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စတဆောင် ပမဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာပွင့်လင်းတရားမင်းတို့ကို၎င်း၊ dvādasatiṃsa sahassake နိဗ္ဗာန်ကိန်းအောင် ဆက်မွေလျောင်းသည် 12,000 ကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စ လာရောင် ပမဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းပြောင်မြတ်ဘုန်းကောင်းတို့ကို၎င်း၊ tiṃsasattasahassāni သောင်းထိုင်စကြဝဠာ ခုံရောင်ရှိန် 500,000 ကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စ နေရောင် ပမ ဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းထိန်မြတ်မုနိန်တို့ကို၎င်း၊ ahaṃ အကျွန်ုပ်သည် sirasā ဦးခေါင်း ရတနာ မြတ်အင်္ဂါဖြင့် namāmi ရိုသေညွတ်ကြိုး လက်ဆောင်မိုး၍ ရှိခိုးပါ၏။ Gaṅgāgaṅgāya ဂင်္ဂါမြစ်အတွင်း၌ vālukā ရှိကြကုန်သော သဲတို့သည် appakā နည်းကြကုန်သေး၏။ Nibbutā ဘုံစပ်သိမ်း၍ ငြိမ်းတော်မူကြကုန်ပြီးသော Jinā နှောင့်ယှက်ဖန်လာ မာန်ငါးဖြာကို အရိယာမဂ် ဘုံရောင်စက်ဖြင့် ချိုးဖျက်လွယ်ကူအောင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ပေါင်းတို့ကား anantā သင်္ချာဂဏန်းရေတွက်မှန်းလည်း ဆုံးခန်းတိုင်မြောက် မရောက်နိုင်ကြကုန်။ Te jinesa ထိုဘုရားရှင်တို့ကို၎င်း၊ tesaṃ ထို 512000 နှစ်ကြိမ်ရှိသူကုန်သော ဘုရားရှင်၊ မရေမတွက်နိုင်သော ဘုရားရှင်တို့၏ dhammañca တရားတော်မြတ်ကို၎င်း၊ saṅghañca တပည့်သားသံဃာတော်မြတ်ကို၎င်း၊ ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် ādarena အာဒရံ ရိုသေစွာ namāmi ရှိခိုးပါ၏။ Namakārānubhāvena ဤသို့ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှန်းလျောကတော်ရသော paṇāma ကုသိုလ်စေတနာကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းကုန်သော upaddave ဘေးရန်တို့ကို hitvā ပယ်ဖြောင့်၍ anekā antarāyāpi တစ်ပါးမက များလှသွယ်သွယ် အန္တရာယ်တို့သည်လည်း asesato အကြွင်းအကျန်မရှိသောအားဖြင့် vinassantu ပျောက်ပျက်ပါစေကုန်သတည်း။ Buddha anuṇā mariyā dutiṅkhaye, buddha anuṇā duhalā diṭiṅkhaye, buddha ariyage pakulakkhakappake, vandāmi te siranirakkhame ahaṃ. Dutiṅkhaye ဘုရားအဖြစ် ပါရမီပုည ဖြည့်ခဲ့ရသော ခုနှစ်သင်္ချေအတွင်း၌ anuṇā mariyā Brahmā devā ဘုရားစလျက် ရေတွက်ကိန်း 125000 ကုန်သော Buddha သုလုသခင် ဘုရားရှင်တို့သည် upasayentu ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီ။ Diṭiṅkhaye နှုတ်တော်မြတ်က ပါရမီယုတ်မြတ်ဖြည့်ခဲ့အပ်သော ကိုးသင်္ချေအတွင်း၌ anuṇā duhalā ဂေါတမလျက် စသည်လျက် ဆင်းရဲတွက်သော 382000 ကုန်သော ဗုဒ္ဓသစ္စာသိမြင်ဘုရားရှင်တို့သည် upasayentu ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီ။ Khaye ပါရမီစထွေး ဖြည့်ခဲ့ပေသော လေးဖြာမြေရင့်သင်္ချေတွင်၌ ariyā တစ်ကြိမ်နှစ်ဆူကုန်သော ဗုဒ္ဓဘုရားရှင်တို့သည် upasayentu ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီ။ Lakkhakappake ကမ္ဘာတစ်သိန်းတွင်၌ paku ပတုမူရဘုရားမှာ ဂေါတမတိုင် ရေတွက်ခဲ့သော တစ်ကြိမ်ခြောက်ဆူကုန်သော ဗုဒ္ဓဘုရားရှင်တို့သည် upasayentu ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီ။ Te siranirakkhame 512000 နှစ်ကြိမ်ရှစ်ဆူကုန်သော မြတ်စွာဘုရားတို့ကို ahaṃ တပည့်တော်သည် ādaraṃ ရိုသေစွာ vandāmi ရိုသေပန်စွာ ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Sambuddhe dvittiṃsa sabbadeshaṃ sabbaguṇaṃ sabbasukhaṃ labhatu me savisāya sahisāya. Sabbabuddhamahātejaṃ sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattru sabbabhayā vinassantu asesato. Sabbatejaṃ ဘုန်းတန်ခိုးအာနုဘော်နှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော sabbaguṇaṃ ဂုဏ်တော်ပေါင်းနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော aṭṭhavīsaṃ နှစ်ကြိမ်ရှစ်ဆူကုန်သော sambuddhe လေးသစ္စာမှဉာဏ်ရောက်လျင် ဖိတ်ထွတ်ထိတ်ထင်ပေါ် သိမြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ ānubhāvena အာနုဘော်ကြောင့် me မမ ဘုရားတပည့်တော် sabbasukhaṃ ချမ်းသာမှုအလုံးစုံကို labhatu မုတ်ချမသွေရရှိပါစေတည်း။ Sabbaññutañāṇavaraṃ သိစရာအမှန် တစမကျန် သိမြင်တော်မူပေထသော mahātejaṃ ကြီးကျယ်သောတန်ခိုးဂုဏ်နှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော tiṃsaဗုဒ္ဓ ဘဒ္ဒကမ္ဘာ၌ပွင့်တော်မူမည့် ငါးဆူသောဘုရားရှင်တို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိသောအာနုဘော်အားဖြင့် sabbasattru ခပ်သိမ်းသောရန်အပေါင်းတို့ကို ခပ်သိမ်းသောရန်အပေါင်းတို့သည်၊ သဗ္ဗဘယံ လုံးစုံသောဘေးပေါင်းတို့သည်၊ အသေသတော် ခြွင်းချက်တစိမရှိသောအားဖြင့်၊ ဝိနန္တတု ကင်းစင်လွတ်မြောက်ပါစေသတည်း။ Sambuddhe ဓဝိသင်္ဆာ တွာတသင်္ဆာ ime buddhā ekaḍḍhiṃsā sabbe buddhā duṭṭhiṃsā ca mahābuddhā tiṃsavidhā buddhā santi diṭṭhiṃsā buddhabhāvena ete buddhe buddhaguṇe namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အဋ္ဌဝိသံကို နှစ်ကြိမ် ချီးကျူးကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓဿ 43 မှန် ဉာဏ်ရောင်လင်းဖိတ် ထိုတိတ်ထင်ပေါ် သိမြင်တော်မူပြီးသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ ဒွဝိသံကို နှစ်ကြိမ် ချီးကျူးကုန်သော ime buddhassa မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည်လည်းကောင်း၊ သဗ္ဗေ လုံးစုံကုန်သော ekaḍḍhiṃsā buddhassa သုံးကြိမ် တစ်ဆူကုန်သော မြတ်စွာဘုရားတို့သည်လည်းကောင်း၊ duṭṭhiṃsā သုံးကြိမ် နှစ်ဆူကုန်သော mahābuddhassa မြတ်စွာဘုရားတို့သည်လည်းကောင်း၊ tiṃsavidhā နှစ်ကြိမ် ချီးကျူးကုန်သော tiṃsavidhā အဋ္ဌဝိသ နှစ်ကြိမ် ချီးကျူးကုန်သော buddhassa မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့သည်လည်းကောင်း၊ diṭṭhiṃsā buddhabhāvanā 33 ပြားသော ဗုဒ္ဓဘာဝနာတို့သည်လည်းကောင်း၊ santi သုံးပုံသူ အကျိုးများကို ထင်ရှားမသွေ ရှိတော်မူကြလေကုန်၏။ Ete buddhassa ထိုမြတ်စွာဘုရားတို့သည်လည်းကောင်း၊ ete buddhaguṇassa ထိုမြတ်စွာဘုရား၏ဂုဏ်ကျေးဇူးတို့သည်လည်းကောင်း၊ ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် sirasā ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် namāmi ဦးထိပ်ဦးနှိမ့်မှန်လျော်ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ Ete buddhassa ထိုမြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ကိုလည်းကောင်း၊ ete buddhaguṇassa ထိုမြတ်စွာဘုရား၏ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့ကိုလည်းကောင်း၊ ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် sirasā ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် namāmi ဦးနှိမ့်မှန်လျော်ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ Tesaṃ ထိုမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ dhammeca မဂ်ဖိုလ်လေးတန် နိဗ္ဗာန်ပရိယတ်တည်းဟူသော ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်သည်လည်းကောင်း၊ saṅgheca သံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့သည်လည်းကောင်း၊ dhammeca မဂ်ဖိုလ်လေးတန် နိဗ္ဗာန်ပရိယတ်တည်းဟူသော ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်ကိုလည်းကောင်း၊ saṅgheca သံဃာတော်မြတ် သံဃာတော်ရှင်မြတ်ကိုလည်းကောင်း၊ ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် ādarena ကြည်ညိုရိုသေသောအားဖြင့် namāmi ဦးနှိမ့်မှန်လျော် ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ Namakārānubhāvena ရှိခိုးကန်တော့ရသော ပဏာမကုသိုလ်ကံစေတနာတို့ကြောင့် sabbe လုံးစုံကုန်သော upaddave ဥပဒ္ဒဝတရားတို့ကို hitvā ပယ်ဖျောက်၍ anekā antarāyāpi များပြားလှသော အန္တရာယ်အပေါင်းတို့သည်လည်း asesato ခြွင်းချက်တစိမရှိသောအားဖြင့် vinassantu ကင်းစင်လွင့်ပျောက်ပါစေသတည်း။ Sambuddhe ဓဝိသင်္ဆာ dvādasasīsa sahassake viṃsasattasahassāni gaṅgāyaṃ sorṇavāluke parājitvā mahābhonle namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အဋ္ဌဝိသံ နှစ်ကြိမ် ချီးကျူးကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓဿ 43 မှန် ဉာဏ်ရောင်လျံဖိတ် ထွတ်ထိပ်ထင်ပေါ် သိမြင်တော်မူပြီးသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ dvādasasīsasahassake နိဗ္ဗာန်ကိန်းအောင်း စက်မြွေလျောင်းသည့် 12000 ကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓဿ လရောင်ဗြဟ္မာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းပြောင်း မြတ်ဘုန်းကောင်းတို့ကိုလည်းကောင်း၊ viṃsasattasahassāni သောင်းတိုက်စကြဝဠာ ကုန်းဝါရောင်ရှောင်ဖိတ် ကုန်းဝါရောင်ရှိန် 5 သိန်းကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓဿ နေရောင်ဗြဟ္မာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းပြောင်း မြတ်မုနိန်တို့ကိုလည်းကောင်း၊ gaṅgāyaṃ ဂင်္ဂါမြစ်လင်း မြစ်အတွင်း၌ sorṇavāluke သဲလုံးတို့ကို parājitvā ရှုံးစေပြီး၍ bahubhonle မဟာဘုံလေး ဂင်္ဂါမြစ်ထဲ ငွေသောင်သဲတို့၌ လွန်ကဲများစွာ ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီးသော သမ္ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားတို့ကိုလည်းကောင်း၊ ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် sirasā ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် namāmi ရိုသေမြတ်နိုး ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ Tesaṃ ဂင်္ဂါဝါလူသဲစုမက ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီးသော မြတ်စွာဘုရားတို့၏ dhammeca မဂ်ဖိုလ်လေးတန် နိဗ္ဗာန်ပရိယတ်တည်းဟူသော ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်သည်လည်းကောင်း၊ dhammeca မဂ်ဖိုလ်လေးတန် နိဗ္ဗာန်ပရိယတ်တည်းဟူသော ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်ကိုလည်းကောင်း၊ saṅgheca ပရိယတ္တိတာဝန် ပฏิပတ်တိတာဝန်တို့ကို အားသွန်ကြိုးပမ်းထမ်းဆောင်တော်မူကြကုန်သော သမုဒိနွယ်ဖွား ထေးသံဃာများကိုလည်းကောင်း၊ အဝ် ဘုရား တပည့်တော်သည် ādarena ကြည်ညို ရိုသေသော အားဖြင့် namāmi ဦးနှိမ်ပန် လျော် ရှိခိုး ကန်တော့ ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Namakārānubhāvena ရှိခိုး ကန်တော့ ရသော ပဏာမ ကုသိုလ်ကံ စေတနာတို့ ကြောင့် sabbe အလုံးစုံ ကုန်သော upaddave ဥပဒြဝော တရားတို့ကို hitvā ပယ်ဖျောက် ၍ anekā antarāyā များပြား လှသော အန္တရာယ်ပေါင်း တို့သည် လည်း asesato ခြွင်းချက် တစိ မရှိသော အားဖြင့် vinassantu ကင်းစင် လွင့်ပျောက် ကြပါစေကုန် သတည်း။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama kesati purato, pañca buddhā mahātejā mama sīse nisīdati. Dibbātītā maṃ rakkhantu hotu me jayamaṅgalakaṃ. Sabbepi me sā namāmi guṇe appaṭisambuddhe. Ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. အဋ္ဌဝီသ နှစ်ကျိပ် ရှိစုကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စ 43 ရွှေညာ သခင် မြတ်စွာ ဘုရားရှင် တို့သည် မမ ဘုရား တပည့်တော်သည် purato ရှေ့၌ gacchati ကြွရောက် ရွှင်ပြုံး သီတင်းသုံး တော်မူ ပါစေသတည်း။ Mahātejo ကြီးကျယ် မြင့်မြတ်သော တန်ခိုး ရှိ တော်မူ ကြပါကုန်သော pañca buddhā သံကုန် ပမယ ငါးဆူသော ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး တို့သည် မမ တပည့်တော်၏ sīse အမြတ် ထိတ်တင် ဦးခေါင်း ပြင်၌ nisīdati မြကြည် ရွှင်ပြုံး သီတင်းသုံး တော်မူ ပါပေသတည်း။ Dibbātītā ဒီဗ္ဗာတိတာ နေ ရောင်ခြည် ခြောက်သွယ်ရှင် ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး တို့သည် maṃ ဘုရား တပည့်တော်ကို rakkhantu ဘေးရန် ကင်းပျောက် စောင့်ရှောက် တော်မူ ကြပါစေကုန် သတည်း။ Appattiguṇe ဂုဏ်တော် ထင်ရှား မြင့်မား ပြည့်စုံ ခြင်းသို့ ရောက် တော်မူ ကြကုန်သော sabbepi လုံးစုံ လီ ဖြစ်ကုန်သော ime sambuddhe ထို ဂုဏ်များ ရှင် ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး တို့ကို လည်းကောင်း sabbaso လုံးစုံ ကုန်သော sāvakānañca အဂ္ဂသာဝက အပေါင်း တို့ကို လည်းကောင်း namassāmi ဦးနှိမ်ပန် လျော် ကန်တော့ ပါ၏။ Etena saccavajjena ဤမှန်သော သစ္စာစကား ကြောင့် me မမ တပည့်တော် အား aggaṃ မြတ်သော jayamaṅgalaṃ အောင်မြင်ခြင်း ကောင်းကျိုး မင်္ဂလာ ဖြာဖြာ သည် hotu စင်စစ် မသွေ ပြည့်စုံ ပါစေသတည်း။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvalukakiṃ ānanda nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvalukakiṃ ānanda nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အဋ္ဌဝီသံ သုံးပါး ဘဝ သုံးလောကတွင် ညာဏ်ရောင် ဖိတ် အောင် ဘိစိတ်နှင့် နှစ်ကျိပ် ရှိစုကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စ တစောင် ဗြဟ္မာ ဉာဏ်ရောင် ဝါဖြင့် သစ္စာပွင့် လင်း တရားမင်း တို့ကို လည်းကောင်း dvādasasahassasahassake နိဗ္ဗာန် ကင်းအောင် ဆံမွေ လျောင်းသည် 12000 ကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စ လရောင် ဗြဟ္မာ ဉာဏ်ရောင် ဝါဖြင့် သစ္စာ လင်း ပြောင် မြတ်ဘုန်း ကောင်း တို့ကို လည်းကောင်း pañcasatasahassāni သောင်းထိုက် စကြဝဠာ ခုံရောင် ရှိန် 500000 ကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စ နေရောင် ဗြဟ္မာ ဉာဏ်ရောင် ဝါဖြင့် သစ္စာ လင်း ထိန် မြတ် မုနိန် တို့ကို လည်းကောင်း ahaṃ အကျွန်ုပ်သည် sirasā ဦးခေါင်း ရတနာ မြတ်အင်္ဂါဖြင့် namāmi ရိုသေ ညွှတ်ကြိုး လက်ဆုံ မိုး ၍ ရှိခိုး ပါ၏။ Gaṅgāgaṅgāya ဂင်္ဂါမြစ်အတွင်း၌ vālukā ရှိကြကုန်သော သဲတို့သည် appakā နည်းကြကုန် သေး၏။ Nibbutā ဘုံစပ် သိမ်း ၍ ငြိမ်းအေး တော်မူကြကုန်ပြီးသော jinā နှောင့်ယှက် ဖန်လာမဏ္ဍ် ငါးဖြာကို ariyā မဂ် ဘုံရောင် စပ်ဖြင့် ချိုးဖျက် လွယ်ကူ အောင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ပေါင်း တို့ကား anantā သင်္ချာ ဂဏန်းရေတွက်မှန်းလည်း ဆုံးခန်းတိုင်မြောက် မရောက်နိုင်ကြကုန်။ Te jinesa ထိုဘုရားရှင်တို့ကို၎င်း၊ dissantu 512,000 နှစ်ကြိမ်ရှိသူကုန်သောဘုရားရှင်၊ မရေမတွက်နိုင်သောဘုရားရှင်တို့၏ dhammañca တရားတော်မြတ်ကို၎င်း၊ saṅghañca တပည့်သားသံဃာတော်မြတ်ကို၎င်း၊ ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် ādarena အာဒရံ ရိုသေစွာ namāmi ရှိခိုးပါ၏။ Namakkārānubhāvena ဤသို့ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှန်းလျောကတော်ရသော paṇāma ကုသိုလ်စေတနာကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းကုန်သော upaddave ဘေးရန်တို့ကို hitvā ပယ်ဖြောင့်၍ anekā antarāyāpi တစ်ပါးမက များလှသွယ်သွယ် အန္တရာယ်တို့သည်လည်း asesato အကြွင်းအကျန်မရှိသောအားဖြင့် vinassantu ပျောက်ပျက်ပါစေကုန်သတည်း။ Buddha anunna mariyā dusaṅkhaye, buddha anunna duhala disaṅkhaye, buddha ariyake pakulakkhā kappake, vandāmi te siranirakame ahaṃ. Dusaṅkhaye ဘုရားအဖြစ် ပါရမီပုည ဖြည့်ခဲ့ရသော ခုနှစ်သင်္ချေအတွင်း၌ anunna mariyā brahmā devā ဘုရားစလျက် ရေတွက်ကိန်း 125,000 ကုန်သော ဗုဒ္ဓ သုလုသခင်ဘုရားရှင်တို့သည် upasayantu ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီ။ Disaṅkhaye နှုတ်တော်မြတ်က ပါရမီယုတ်မြတ်ဖြည့်ခဲ့အပ်သော ကိုးသင်္ချေအတွင်း၌ anunna duhala ဂေါတမလျက် စသည်လျက် ဆင်းရဲတွက်သော 382,000 ကုန်သော ဗုဒ္ဓသစ္စာသိမြင်ဘုရားရှင်တို့သည် upasayantu ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီ။ Khiyāni ပါရမီစထွေဖြည့်ခဲ့ပေသော လေးဖြာမြေရင့်သင်္ချေတွင်၌ ariyā တကြိမ်နှစ်ဆူကုန်သော ဗုဒ္ဓဘုရားရှင်တို့သည် upasayantu ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီ။ Lakkha kappake ကမ္ဘာတသိန်းတွင်၌ bhikkhu ပတုမူလဘုရားမှာ ဂေါတမတိုင်ရေတွက်ခဲ့သော တကြိမ်ခြောက်ဆူကုန်သော ဗုဒ္ဓဘုရားရှင်တို့သည် upasayantu ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီ။ Te siranirakame 512,000 နှစ်ကြိမ်ရှိသူကုန်သော မြတ်စွာဘုရားတို့ကို ahaṃ တပည့်တော်သည် ādaraṃ ရိုသေစွာ vandāmi ရိုသေပန်စွာရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadeshaṃ sabbaguṇaṃ sabbasukhaṃ labhatu me savijjāya sahisāya. Sabbabuddhamahātejaṃ sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattru sabbabhayā vinassantu asesato. Sabbatejaṃ ဘုန်းတန်ခိုးအာနုဘော်နှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော sabbaguṇaṃ ဂုဏ်တော်ပေါင်းနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော aṭṭhavīsaṃ နှစ်ကြိမ်ရှိသူကုန်သော sambuddhe လေးသစ္စာမှဉာဏ်ရောက်လျက် ဖိတ်ထွတ်ထိတ်ထင်ပေါ်သိမြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ ānubhāvena အာနုဘော်ကြောင့် me မမ ဘုရားတပည့်တော် sabbasukhaṃ ချမ်းသာမှုအလုံးစုံကို labhatu မုတ်ချမသွေရရှိပါစေသတည်း။ Sabbaññutañāṇavaraṃ သိစရာအမှန်တစမကျန်သိမြင်တော်မူပေထသော mahātejaṃ ကြီးကျယ်သောတန်ခိုးဂုဏ်နှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော passa ဗုဒ္ဓ ဘဒ္ဒကမ္ဘာ၌ပွင့်တော်မူမည့်ငါးဆူသောဘုရားရှင်တို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိသောအာနုဘော်အားဖြင့် sabbasattru ခပ်သိမ်းသောရန်အပေါင်းတို့ကို ခပ်သိမ်းသောရန်အပေါင်းတို့သည် sabbabhayā လုံးစုံသောဘေးပေါင်းတို့သည် asesato ကြွင်းကျန်တစိမရှိသောအားဖြင့် vinassantu ကင်းစင်လွတ်မြောက်ပါစေသတည်း။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca ime buddhā ekatthiṃsa sabbe buddhā dutthiṃsa mahābuddhā tiṃsavīsa buddhā santi titthiṃsa buddhabhāvena ete buddhe buddhaguṇe namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Dvitaṃ ဟူ နှစ်ကျိပ်ရှိစိုကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓဿ လေးသစ္စာမှန် ဉာဏ်ရောင်လျံဖက်၏ ထိုတိတ်ထင်ပေါ်သိမြင်တော်မူပြီးသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ Dvitaṃ နှစ်ကျိပ်ရှိစိုကုန်သော ime buddhassa မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည်၎င်း၊ sabbe လုံးစုံကုန်သော ekadhissa buddhassa သုံးကျိပ်တစ်စုကုန်သော မြတ်စွာဘုရားတို့သည်၎င်း၊ dvudhissa သုံးကျိပ်နှစ်စုကုန်သော mahābuddhassa မြတ်စွာဘုရားတို့သည်၎င်း၊ piṃsavidhā နှစ်ကျိပ်ရှိစိုကုန်သော piṃsavidhā aṭṭhavidhā နှစ်ကျိပ်ရှိစိုကုန်သော buddhassa မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့သည်၎င်း၊ tiddhissa buddhabhāvanassa 33 ဖြာသော ဗုဒ္ဓဘာဝနာတို့သည်၎င်း၊ santi သုံးပုံသူ အကျိုးများကို ထင်ရှားမသွေ ရှိတော်မူကြလေကုန်၏။ Ete buddhassa ထိုမြတ်စွာဘုရားတို့သည်၎င်း၊ ete buddhaguṇassa ထိုမြတ်စွာဘုရား၏ဂုဏ်ကျေးဇူးတို့သည်၎င်း၊ ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် sirasā ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် namāmi ဦးနှိမ့်မှန်လျော်ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ Ete buddhassa ထိုမြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ကို၎င်း၊ ete buddhaguṇassa ထိုမြတ်စွာဘုရား၏ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့ကို၎င်း၊ ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် sirasā ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် namāmi ဦးနှိမ့်မှန်လျော်ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ Tesaṃ ထိုမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ dhammaṃsa မဂ်ဖိုလ်လေးထပ် နိဗ္ဗာန်ပရိယတ်တည်းဟူသော ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်သည်၎င်း၊ saṅghassa သံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့သည်၎င်း၊ dhammaṃsa မဂ်ဖိုလ်လေးထပ် နိဗ္ဗာန်ပရိယတ်တည်းဟူသော ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်ကို၎င်း၊ saṅghassa သံဃာတော်မြတ် သံဃာတော်ရှင်မြတ်ကို၎င်း၊ ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် ādarena ကြည်ညိုရိုသေသောအားဖြင့် namāmi ဦးနှိမ့်မှန်လျော်ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ Namakārānubhāvena ရှိခိုးကန်တော့ရသော ပဏာမကုသိုလ်ကံစေတနာတို့ကြောင့် sabbe လုံးစုံကုန်သော upaddave ဥပဒ္ဒဝတရားတို့ကို hitvā ပယ်ဖျောက်၍ anekā antarāyā ပြီးများပြားလှသော အန္တရာယ်အပေါင်းတို့သည်လည်း asesato ခြွင်းကျန်တစိမရှိသောအားဖြင့် vinassantu ကင်းစင်လွင့်ပျောက်ပါစေသတည်း။ Sambuddhe dvidhassa dvādasasahassasahassake viṃsasattasahassāni gaṅgāyaṃ suṇṇavāluke parājitvā mahābhonle namāmi sirasā mahaṃ. Tesaṃ dhammassa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Aṭṭhavīsaṃ နှစ်ကျိပ်ရှိစိုကုန်သော sambuddhassa လေးသစ္စာမှန် ဉာဏ်ရောင်လျံဖက် ထွတ်ထိပ်ထင်ပေါ်သိမြင်တော်မူပြီးသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ dvādasasahassasahassake နိဗ္ဗာန်ကင်းအောင် ဆက်မွေလျောင်းသည့် 12000 ကုန်သော sambuddhassa လရောင်ဗြဟ္မာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းပြောင်းမြတ်ဘုန်းကောင်းတို့ကို၎င်း၊ viṃsasattasahassāni သောင်းတိုက်စကြဝဠာ ဂုဏ်ဝါရောင်ရှောင်ဖိန် ဂုဏ်ဝါရောင်ရှိန် 5 သိန်းကုန်သော sambuddhassa နေရောင်ဗြဟ္မာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းပြောင်းမြတ်မုနိန်တို့ကို၎င်း၊ gaṅgāyaṃ ဂင်္ဂါမြစ်လင်း မြစ်အတွင်း၌ suṇṇavāluke သဲလုံးတို့ကို parājitvā ရှုံးစေပြီး၍ bahu bhonle မဟာဖုံလေး ဂင်္ဂါမြစ်ထဲ ငွေသောင်သဲတို့၌ လွန်ကဲများစွာ ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီးသော sambuddhassa မြတ်စွာဘုရားတို့ကို၎င်း၊ ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် sirasā ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် namāmi ရိုသေမြတ်နိုးရှိခိုးကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ Tesaṃ ဂင်္ဂါဝါလူသဲစုမက ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီးသော မြတ်စွာဘုရားတို့၏ dhammassa မဂ်ဖိုလ်လေးထပ် နိဗ္ဗာန်ပရိယတ်တည်းဟူသော ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်သည်၎င်း၊ dhammassa မဂ်ဖိုလ်လေးထပ် နိဗ္ဗာန်ပရိယတ်တည်းဟူသော ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်ကို၎င်း၊ saṅghassa ပရိယတ္တိတာဝန် ပฏิပတ်တိတာဝန်တို့ကို အားသွန်ကြိုးပမ်းထမ်းဆောင်တော်မူကြကုန်သော သမုဒိနွယ်ဖွား ထေးသံဃာများကို၎င်း၊ ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် ādarena ကြည်ညိုရိုသေသောအားဖြင့် namāmi ဦးနှိမ့်မှန်လျော်ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ Namakārānubhāvena ရှိခိုးကန်တော့ရသော ပဏာမကုသိုလ်ကံစေတနာတို့ကြောင့် sabbe အလုံးစုံကုန်သော upaddave ဥပဒ္ဒဝတရားတို့ကို hitvā ပယ်ဖျောက်၍ anekā antarāyā ပြီးများပြားလှသော အန္တရာယ်ပေါင်းတို့သည်လည်း asesato ခြွင်းကျန်တစိမရှိသောအားဖြင့် vinassantu ကင်းစင်လွင့်ပျောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama kissati purato piṃsa buddhā mahātejā mama sīse nisseseti. Dibbātītā maṃ rakkhantu hotu me jayamaṅgalakaṃ. Sabbepi me sānamāmi guṇe āpattisambuddhe. Ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. အဋ္ဌဝီသံနှစ်ကျိပ် ရှိဆူကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေႇစ 47 မှန် ရွှေညာ သခင် မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့သည် မမ ဘုရားတပည့်တော်သည် ပုရတော ရှေ့၌ gacchati ကြွရောက် ရွှင်ပြုံး သီတင်းသုံးတော်မူပါစေသတည်း။ မဟာတေဇော ကြီးကျယ်မြင့်မြတ်သော တန်ခိုးရှိတော်မူကြပါကုန်သော ပဉ္စဗုဒ္ဓ သံကုန်ပမယ ငါးဆူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့သည် မမ တပည့်တော်၏ သီသေ အမျက် ထိတ်တင် ဦးခေါင်းပျဉ်၌ နိသိသေတိ များကြီး ရွှင်ပြုံး သီတင်းသုံးတော်မူပါပေသတည်း။ Dibbātītaṃ ဒီဗ္ဗာတိတာနှင့် ရောင်ခြည်ခြောက်သွယ်ရှင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့သည် မံ ဘုရားတပည့်တော်ကို rakkhantu ဘေးရန်ကင်းပျောက် စောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ āpattiguṇe ဂုဏ်တော် ထင်ရှား မြင့်မား ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်တော်မူကြကုန်သော sabbepi လုံးစုံလျှင် ဖြစ်ကုန်သော ime sambuddhe ထို ဂုဏ်များရှင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့ကို၎င်း sabbaso လုံးစုံကုန်သော sāvakānañca အဂ္ဂသာဝကအပေါင်းတို့ကို၎င်း namassāmi ဦးနှိမ့် မှန်လျော့ ကန်တော့ပါ၏ Etena saccavajjena ဤမှန်သော သစ္စာစကားကြောင့် me မမ တပည့်တော်အား အဂ္ဂံ မြတ်သော jayamaṅgalaṃ အောင်မြင်ခြင်း ကောင်းကျိုးမင်္ဂလာအဖျားဖျားသည် hotu စင်စစ်မသွေ ပြည့်စုံပါစေသတည်း။